Longtrai Dholai Tripura bai khopjak Monu RD block ni bising Omanjoy Parani Donoram Reang ni nok khamwi thangmani tini thangwi naikha Dholai Zonal ni Chairman Paritosh Debbarma, logi manjakha Dholai District Tipra Mothani Vice President Hiron Debbarma, Dholai District Secretary Mintu Tripura akosong. Nok khamnai ni twma kwlai? Aini ata kwlai o bungkhe. Oh, hwnkhe miya koita digi rogo nok khamkha? Miya khamo 2:20 o khamo no. Oh, borok koi family rok tongmani aro? Aro o borok family o aat jon tongo. Hwnkhe boha bura to nuk kwrwi. Oboro borok mai misukni hor bachaye. Jokhono tha sorni nok pakgor khe to sorni nok oboni bagwi jokhono pakgor khamkha hwnkhe abo tin phano khamwi phaikha, chwngbo kuno khaimaya. Pakgor bo khamkha, nok kotor bo khamkha na? Khamkha. Hwnkhe miya je nok khammani pore o, kuno prosason ni hoite haya khe ba kuno nongni o jaga o para hamkrai ni neta rok kuno phai rok nongno na na phaikha miya rok? Miya ni hoite bole phaiya. Tini rogo khe sao phaikha? Tini o phaikha o chini Dholai district ni zonal chairman sir borok phaiwi betha khakchangma tongkha chwng. Tam tam rok chamung rok rwphaikha? Chamung rwphaikha, mairung rok, iko toktwi, soyabin, thok, ri chum rok joto bagwi rwphaimani. Hwnkhe amtwi khe bubagrani naharmung bai borokni wngkor khakchangma nongno rwphaimani bagwi norok tam sana muchung twi? Chwng bubagrano samchu bodi khe tere bwskango pho jotono naiwi thangthu. Mane jatini bok pandao kaham kwrwng khe bung naiwi thangthu, bono bai chwng betha khakchangma tongo. 6:20. 2:20. 2:20. Miya dibor ni de? Norok o nogo koi jona tonglaimani? Koi jona rok? Chwng asto jona. Asto jona? Norok miya nok khamphuru boro thangjak? Kwrwng thangya oro nok tongo. Tamo khe kham khna? Thaphan ho kham kham. Aphuru kaisa phano narwk manliya da norokni manwi rok? Maruya. Mungsa phano marwkliya? Maruya. Hwnkhe norok kuno fire service rogo ringjak da? Ringjak, ringjak. Borok phaijak da? Phaijak. Phaiwi kuno narwk manliya? Maruya. Borok khampai bo sok phaio khe. Tabuk norok bo jaga thangwi tongo, nok to pura, pura nok to pura khamwi thangbai kha, tabuk phai se nuk phaimani. Kunu norokni tongthai jaga rok porjonto kwrwi kha, ta khe boro thangwi tongwi norok? Bini o ma tongo. Bini nogo. Khe nwng hapangno tamo kwcharna muchungo je norokno tei waisa tongthai rok rinani bagwi? Sorkari thaio nwng ma kau kwcharna muchungo? Nukta rok ma rok tang lanai nwng. Bubagrani naharmung bai bubagrani team rok tini phaiwi nono chubachu kisa swk riphaimani, obono twi le nwng tamo khatong khaja rok khai ma tongkha? Khakchang ha ang. Phainai, nwng je miya nok khammani nono kaisa se kunu kaisa neta rok phano phai rok naiphaikha? Naiphaio. Sabo sabo phai naiphaikha? Miya, miya le kebo phaiya, miya. Miya. Ha? Tini de puila. Aswk rokni khoti rok khai nuk phailai. Bini nukhungo phai bwswkni khoti rok aborok to ang aswk nuk phailiya, je tabuk nuk phaimani to bini nok nukhung obo teisa swnamnani thangkha hwnkhe tei kom phano 2-3 lakh to khoros thangnai. Hwnkhe aboni bising bini o mairok khamwi thangkha. Ek bosor mai chana tongmani abo kham thangbaikha, ang je report ma miyani simi no. Anthani phone sui kha ang. Khor mankha anthani puila phone sui ang miyan sarini simi phaina tongmani. Haiphano ang phai bal tam khaina atkasa kono anthani preparation kwrwi hwnkhe tini ko chini team ya phaisuk phaikha. Miya report mankha hwnkhe tini bo haino ang report naphikha. Borokni report ni mote hwnkhe ek bosor mai chana tongmani prai 110-20 din. 120 din. 120 din mai. 120 din na? Abo kham thangkha, hwnkhe tei cash rokbo, rang cash rokbo kisa misa khamkha. 50,000 twtwi rang. Abo haino thumwi akonwi kwchwrai rok tisamani. Aborok bo kham thangkha hinwi borok thani report mano. Tai song chanani, thunani, chanani abo manwi khunwi mungsa kwrwi kha, ri chum to kwrwi khano. Je phatharo beraina thangma je abono tongsu, tai bad baki kunu phano kwrwi kha hinwi report mano oro je bagra rok thani ta. Chwng tini oro phaimani hwnkha hwnkhe chini Dholai district ni bisingo o jaga Umanjoy kami hinjago. Umanjoy kami o chwng nukha o jaga o, je kaisa chini Tipra dophani o jaga chini tamsingha bumung Donoram Reang hinwi bini nok nukhung khamwi thangkha norok nugano. Chini media rokno ang ulo sanai, a nok nukhung rokno phunukdi. Bong nok nukhung khamwi thangkha, hwnkhe tei bongni o building rokbo damage wngkha, sorkari mamani nok. Khe ah jaga o bongni mairum maikharok khamwi thangbaikha. Khe abono twi no chwng tini o jaga o chini team phailaikha chwng je dopha birman kwlaimani jorao chwng bebak twi no chwng mungsa ya mungsa twi khe bahai khe chubachu khlai lai man, aborok uansuk lai chwng tini oro chini mansak jora twi mairum maikha, toktwi, soyabin tei je manmani chwng tulaikha thok rok hwnkha khe borok koyek din phano je o struggle khai tini o borok phan manthwng. Hwnkhe tei oboni bising norok oro nugwi mano chwng chini kwbangma chini Tipra dophani kha kaham borok rok, borokno ang kok kwchar kha, kok kwcharmani yagulo borok bongni nok nukhungni ri chum je kanbaiya chumbaiya bara eba chakliya, hwnkhe aborokno nosto khlaimani slai norok chini nangkukmani borok, chini nangmani borokni thani-o chwng twlangwi ri mano, norok chwngno thumui toni di, suwi toni di hwnwi ang samani bai borok abo hai kheno borok ri khatiwi tonikha, chwng thumui nahawi tabuk o jaga ri phaikha. Chini tini simi ya chwng thangnai rogo Samonu Manikpur rogo bo rikha, hwnkhe Natin Monu, aboni pore chwng waisa ayang nong ayang thangmani aphuru tam para sing khamu? Kanchanchora, Kanchanchora Rajdor. Kanchanchora Rajdor rogo chwng tini oro omo hai kheno DORF side o phaikha. Hwnkhe bwskangni sal rogo bo haino norok thani ang teibo kok kwcharnai. Obo hai kheno norok yang kisa camera chakdi, chini gari dikki o ri tongo. Chini kwbangma borok rok oro sai bo naharkha. Hwnkhe bwskangni sal rogo bo chwng sudu kaham jora tongthogwi tongnani abo simi ya. Chini hamya birman dukho kosto jorao bo haino chwng obo hai khe khoroksa tei khoroksani bahai khe chubachu o thangwi man, yapri selai man, chwng abono ma chaitok lainai. Hamjakma bai se chwng bebak hamya chayano muthubwi mano. Chwng phaidi yango nailaiyani kisa. Obo hai kheno bong nok nukhung rok norok nai naidi. Khamwi thangkha, building damage wng thangkha. Obo chini bwkha kaham borok rokno obo hai khe borokni nok nukhungo tabukni jorao nangwi tongkhana hinwi uansugwi chwng obono tubulai phaikha. Bo khai nokni nokphang bo khunju bo khwnajaya bechara. Obo khai bwchamari na? Bwsajwk khai bobo? Obo khai bwsajwk. Chwrai rok tongo oro. Norok borok chwng obo hai kheno norok naimano naidi bong nok nukhungo obo hai kheno bongni thukni mai rok khamwi thangkha. O jaga tini manwi norjakni bagwi si. Obo hai khe building rok bo bong damage rok. Iko nai phiri oro nai narwk phai norok. Nong chakmano ojon. Bangri khe bono sing kamo? Bangri kwrwi sing. Oh, bangri ko sing na. Ya, so, tar, tro hin to na. Tar khero kaimo. Nwng mankha? Pen rok manliya da? Churi rok, nini mala rok. Hari buno. Buno. Norok koyek din chanani phano. Hwnkhe norok obo hwnkha khe ri rok do nong bisingo o chwrai rok bahaino je bong chakmani tong hwnkhe sai narwk di. Obo mairum rok tongo thok tong. Nai sai narwk di. O chwrai rok ni je bong ojon chak hwnkhe sai narwk lai di. Nai narwk di.